Kikubor ki babnya ke Dorbar Mang Tyngka ke baprasngi lenter Jong ke Ïingdorbar Thawaiñ ke Jylla Meghalaya kelas Sdang mentagasngi ulat ke Jylla upagu chohan hakapor bala aya ke Jingkren jongu ula penpau iki program bat ke mat rekam baper jo ke sarkar hagi babon ki liang da ka pensyai halor ki katuk ani ki program bat ki mat rekam jo ke sarkar Jylla ulat ula ong ba ke songsuk songsngan kalong ke bakongsan na ka benta kinu ki kampen roy ulat ula pentip ru ba ka GSDP ke Jylla Meghalaya naga bentau news nem ken pisa labu bakan long sau punyo hajar lais pa prapuwei klo Tyngka ke batam ru da khatwei na ka shispa banya ke ba mensham snem ula pentip ru ba ka sarkar menta kadang pentre ya bon tli ki project bala be Tyngka na shabar ki ba dor kumba hnyo hajar sans pa klo Tyngka hakaba ula benrap ru bala dep ban pelat ya ka song Tyngka ke ba shi hajar sap khandai klo Tyngka haus nem ken Tyngka ubala dep ru ban mang shushu saar hajar nriu pu ar klo Tyngka na ka benta uni usnem ken pisa hakani ka Jylla. Mr. Speaker, sir, I beg to lay the 41st annual लक्ष्य रखा है जिससे राज्य की जीडीपी को दुगना हो जाएगी। इस लक्ष्य को पाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, पावर और वाटर सप्लाई, इन्वेस्टमेंट, प्रमोशन, आईटी, टूरिज्म और एग्रीकल्चर जैसे सेक्टर औसत आर्थिक विकास को आगे बढ़ाएंगे, जबकि हेल्थ केयर, एजुकेशन, लाइवलीहुड जनरेशन, सामाजिक सुरक्षा, ग्रीन और सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस जैसे सेक्टर में ठोस पहल से प्रत्येक नागरिक का समग्र सुनिश्चित करेगा। Ya umat dur jong no yele